Kampiyon sa kahanginan. Edukasyon para sa kabataan. Ini ang Radyo Kampiyon. Sampanay ang adlaw, madawgan nga kurawon, sa pagkahangul ang tawo, pagkarakung alawon. Maayad-ayad nga adlaw kaninyong tanan, kag sa mga maukud nga tagparamati kang atun programa sa radyo. Sa karon nga segment, Pagturun-an sa Kahanginan, nga ginadul-ong kaninyo kang Dibisyon kang Capiz. Mga hinigugma nga tagparamati, amun igapalayag kaninyo ang kinaadman kang atun mga kabataan nga panay Bukidnon sa kindergarten, sa nahauna nga quarter, ikalima nga semana. Mga bata, indi magkabalaka kay ako ang inyo mangin kaimaw sa pagtuon. Ako si Ma'am Lorjean Lagdungan Caballero Dordas, ang inyo manunudlo, halin sa Mahunodhunod Elementary School, Distrito kang Cuartero, nga magagiya kaninyo agud mahanas pa gid ang inyo mga abilidad kag kinaadman paagi sa pagpamati sa radyo. Sa atun mga bumurutho, siguraduhon ta nga dayan kita sa komportable nga lugar samtang nagapamati kang atun klase. Karon nga higayon, man-an ko nga handa dun kamo kang atun leksyon. Magbungko dun kag mamati it mayad sa atun manunudlo sa kahanginan. Mayad gid kon may module, lapis ukon papel kita sa atun tupad. Maobra bala natun daya, mga bata? Karon, umpisahan gid natun ang atun klase. Antes ang tanan, balikan anay natun ang nagligad nga leksyon. Kon ikaw may module sa nakaligad nga leksyon, pwede mo gid ako maimawan sa pagtamod kang mga laragway kag pagbasa sini. Kon waay ikaw it module, magpamati lang it mayad samtang akun ginabasa ang mga letra ukon tinaga. Sabti kang huo ukon indi kon ang tinaga nga akun pagabasahon may tunog nga P o P. Una nga pamangkot. Pagbakho. Mabatian bala ang tunog nga P sa tinaga nga pagbakho? Huo. Tumpak, mga bata. Batian natun ang tunog sang letra nga P o P sa tinaga nga pagbakho. Ikaduha nga pamangkot. Amo ang tinaga nga pagsyagit. Mabatian bala ang tunog nga P sa tinaga nga pagsyagit? Huo, mabatian natun ang tunog nga P o P sa tinaga nga pagsyagit. Ikatatlo nga pamangkot. Amo ang tinaga nga talangkaw. Mabatian bala ang tunog nga P o P sa tinaga nga talangkaw? Indi. Indi natun mabatian ang tunog nga P o P sa tinaga nga talangkaw. Ikaapat nga pamangkot. Amo ang tinaga nga kahadlok. Mabatian bala natun ang tunog nga P o P sa tinaga nga kahadlok? Indi. Indi natun mabatian ang tunog sang letra nga P o P sa tinaga nga kahadlok. Ikalima nga pamangkot. Paghibi. Mabatian bala natun ang tunog nga P o P sa tinaga nga paghibi? Huo. Sakto gid. Mabatian naton ang tunog nga P o P sa tinaga nga paghibi. Ira gid ayhan ya nakabuul kang husto nga sabat. Sigurado ako nga duro gid kaninyo ang nakabuul kang 5 ka puntos kag husto nga sabat. Palakpakan naton ang aton tagsa ka mga kaugalingon. Kag karon, magakanta kita. Ang atun karantahun may tig-ulo, Masadyang Panimalay. Nakatingin sa Pamati kamo, kag sa ikaduha nga kahigayunan, pagadunganan naton. Nakatingin sa masadyang panimalay, masadyang panimalay, may masadyang panimalay ako nahibaluan. Si Nanay kag si Tatay, si Tuto kag si Inday, may masadyang panimalay sa sulod kang balay. Pagadunganan naton. May masadyang panimalay, masadyang panimalay, may masadyang panimalay ako nahibaluan. Si Nanay kag si Tatay, si Tuto kag si Inday, may masadyang panimalay sa sulod kang balay. Malayo. Nasadyahan man bala kamo kang aton kanta? Huo. Kanami gid kag kasadya sa balatyagun nga makakanta kita. Isipan ko'y nagugulo. Karon, pamati kamo it mayad. Man-an ko nga handa run kamo kang atun panginibag-o nga topiko. Ang aton leksyon nakapokus sa pagkilala kang nagapanguna nga emosyon ukon baratyagun. Nga amo ang kasadya, kahadlok, kaakig, kag kasubo. Nagtatanong. Sa nahambal ko kaina, ang atun nga leksyon nakapokus sa pagkilala kang emosyon ukon baratyagun nga amo ang kasadya, kahadlok, kaakig, kag kasubo. Ang mga bata nga panay Bukidnon masami nga nagapamati kang hinun-anon folktales kang mga kamal-aman nga manughinun-anon storytellers. Karon, pamati kamo hay pagahinun-anonan ko kamo. Ang hinun-anon nagatig-ulo, Alibangbang. Sa sarili. Isa ka adlaw, manami ya panahon, tion ka tighirilamon sa kaumhan. Sa isa ka balay, masadya nga nagasaot ya dalagita nga si Maria sa banawang ukon ugsadan kang anda nga balay. Samtang nagahikot kang mga hirikuton ya nanay na nga mal-am, nagasaot nga nagasaot si Maria. Kag sa ana atubang may nagasabay ya nagalupad-lupad nga alibangbang. Makakaya pa ba? Kang urihi, natalupangdan ni Maria nga daw kaangay kang ginasabayan tana sa pagsaot kang alibangbang. Sa kaakig, ginlagas na kag ginhampak ya alibangbang. Apang, waay tana makaigo. Sa padayon na nga paglagas, nakalab-ot tana sa marayo nga kagurangan. Sa tunga kang kagurangan, nakita ni Maria ang isa ka hanggud nga balay. Kag tuya gid nagdiretso pasulod sa bintana ya ginalagas na nga alibangbang. Nagparapit si Maria. Sa ugsadan kag nagpadulong sa may hagdanan. May naggawa nga maambong nga lalaki sa bintana kag nagyuhom kay Maria. Ginbugno na si Maria kag nagpakilala nga si Juan dya ana nga ngaran. Ginpamangkot na kon ano ang tuyo ni Maria. Nahuya si Maria kag naghambal, "Waay ako it kinahanglan. Luyag ko dun nga magpauli." Nagtalikod si Maria agud nga magpauli. "Dali lang, idulong ko ikaw," kuon ni Juan. Apang namaribad si Maria. Padayon tana nga nagtalikod agud magpauli. Hanggud gid dya katingala na nga marayu dun dya ginpanawan na, apang ugsadan gihapon ni Juan dya anang ginsamputan. Si Juan, indi kinaandan nga tinuga. Bata tana kang tamawo, kag nagpatigbaliw lang tana nga alibangbang nga nangin kasabay ni Maria sa pagsaot. Kang urihi, pirit gid nga gindul-ong ni Juan si Maria. Nagaparapanago tana si Maria kay Juan, hay indi tana gusto nga idul-ong. Kang urihi, waay tana katalupangud nga sirum dun. Kag nakalabay sanda sa balay kang mga engkanto sa kalunukan. Waay sanda it mahimo. Nagsaka sanda sa balay kang engkanto. Nagsaka sanda kag nanago sa tarap-anan. Tuman gid ang kahadlok ni Maria. Angan-angan, nabatianan daya daragku nga limug nga nagapadulong. Limug kang mga engkanto. Nanago si Maria sa likod ni Juan. Nagsaka ya mga engkanto. Ginbutang nanda ya andang mga dara. "Mahamot bag-ong tuhod," mulok kang isa ka engkanto. Buot na hambalun, mahamot ang preska nga tawo. "Pamatyagan mo lang da," sabat kang isa nga engkanto. Nagdaha ya daragku nga mga engkanto sa dapo. Nagpanuksuk si Juan kang huni kang suksuk ukon tiki. Suk, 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 huni ni Juan. Ginhabuyan tana kang tigi kang mga engkanto. Ginbuul ni Juan ya tigi kag ginhigtan na ka hilo kag gintunton sa sabaw nga ginadaha kang mga engkanto sa hanggud nga kawa. Makahirilo ya tigi. Pagkatapos daha, nagkaon dun ya mga engkanto kag nagkarahubo. Waay gid sanda kabatyag kay Juan kag Maria. Nagakaagahun dun kag amat-amat nga nagpanaog ang duha sa balay kang mga engkanto. Nagpanaw dun sanda kag gindul-ong ni Juan si Maria pauli sa andang balay. Pag-abot nanda, nagahiribiun sa gamay nga hagdanan kang balay ya mal-am. Naganguynguy sa pagkadura ni Maria. Ginpamangkot ni Juan ya mal-am nga nanay ni Maria kon ano ya ginahibi na. Nagtuad ya mal-am nga nadura ya bata na kahapon pa nga nagasaot sa ugsadan. Nagyuhom-yuhom si Juan hay waay tana katalupangud ya mal-am nga dayan dun si Maria sa atubang na. Pagkakita kang mal-am kay Maria, ginhakos na ya bata na sa tuman nga kalipay. Nanamian man bala kamo kang atun hinun-anun? Ano ang tig-ulo kang aton istorya? Ang aton istorya may tig-ulo nga Alibangbang. Tama. Alibangbang ang tig-ulo kang aton istorya. Sin-o ang duha ka importante nga karakter? Huo. Si Juan kag Maria ang karakter sa istorya. Ano ayhan ang nabatyagan ni Maria kang nabatian na ya limug kang mga engkanto? Tumpak! Kahadlok ang nabatyagan ni Maria pagkabati na kang malagu nga limug kang mga engkanto. Mga bata, ano ang leksyon nga mabuul natun sa istorya? Sakto gid! Ang leksyon nga mabuul natun amo nga indi kita dapat magpaeste-este ukon mag-inarte kon may nagatan-ay kanatun it bulig, kag kon para man lang sa kaaraydan natun nga tawo. Kag indi dapat magpasayang-sayang agto sa mga lugar nga indi natun kabisado. Luyag ko ipamaan kaninyo nga kita nga tawo, mayara kita nga emosyon ukon baratyagun. Tandaan, ang nagapanguna nga emosyon amo ang kasadya ukon kalipay, kahadlok, kaakig, kag kasubo. Do karon, taw-an ko kamo ka pira ka minuto agud balikan ninyo kang makadali ang inyo nga papel ukon notebook agud basahun liwat ang inyo nga nasulat sa atun nga leksyon. Ang nagapanguna nga emosyon amo ang kalipay, kahadlok, kaakig, kag kasubo. Mga bata, indi bala nga mahapos lang ya atun nga leksyon do karon nga adlaw? Sigurado gid ako nga masarangan gid ninyo sabtan ya itao ko nga mamugu nga test kaninyo. Handa na bala kamo? Kon amo, umpisahan run natun. Buul kamo kang inyo nga papel kag lapis. Sa inyo nga papel, indi gid magkalipat sulat kang inyo ngaran kag ang inyo nga grado. Nasulat run bala ninyo ya akun ginapangayo? Isulat ang ngaran sa ibabaw kang papel ukon notebook. Karon, sabton ninyo ang mga masunod nga mga pamangkot nahanungod sa nagapanguna nga emosyon ukon baratyagun kang tawo suno sa inyo nabatian sa aton istorya. Una nga pamangkot. Ano nga emosyon ang nabatyagan ni Maria samtang tana nagasaot? A, kasadya ukon kalipay. B, kahadlok. C, kaakig. D, kasubo. Sabat. Sakto gid, mga bata. Letra nga A ang insakto nga sabat. Ang letra nga A amo ang kasadya ukon kalipay. Ikaduha nga pamangkot. Ano ang nabatyagan ni Maria kang natalupangdan na nga ginasabayan tana saot kang alibangbang? A, kasadya ukon kalipay. B, kahadlok. C, kaakig. D, kasubo. Sabat. Very good. Letra nga C ang insakto nga sabat. Ang letra nga C amo ang kaakig. Ikatatlo nga pamangkot. Kon ikaw ang makahingga sa balay kang mga engkanto, ano ayhan ang imo mabatyagan? A, kasadya ukon kalipay. B, kahadlok. C, kaakig. D, kasubo. Sabat. Ekselente! Letra nga B ang insakto nga sabat. Ang letra nga B amo ang kahadlok. Ikaapat kag katapusan nga pamangkot. Kon ikaw ang mal-am nga nanay ni Maria, ano ang imo mabatyagan kon madula ang imo pinalangga sa kabuhi? A, kasadya ukon kalipay. B, kahadlok. C, kaakig. D, kasubo. Sabat. Very good. Letra nga D ang insakto nga sabat. Ang letra nga D amo ang kasubo. Dya run natapos ang atun mamugu nga test. Man-an ko nga duro gid kaninyo ang nakabuul it apat kag insakto nga sabat ukon perfect score. Maayad-ayad gid! Isa naman ka edisyon ang natapos. Agud mas maintindihan pa gid ang atun leksyon nahanungod sa nagapanguna nga emosyon ukon baratyagun, magpamati kang hinun-anun ukon istorya kang mga kamal-aman, elders, sa inyo panimalay ukon komunidad. Kag man-anun ang nagakaigo nga emosyon nga imo nabatyagan sa istorya. Kag magpamati liwat sa masunod naton nga pagturun-an sa kahanginan sa kindergarten. Antes kita magtakop, luyag namon pasalamatan ang mga tawo nga nangin instrumento kadya nga programa para padayon naton mapaantigo ang mga kabataan sa kahanginan, bisan nagapangatubang kita kang pandemya nga dala kang COVID-19. Ang pagturun-an sa kahanginan gindara kaninyo kang Capiz Division. Subong man, nagapasalamat kami sa paggiya kang amun Schools Division Superintendent sa Division kang Capiz, Dr. Miguel Mac D. Apusin, SESO 5, kaupod kang aton Assistant Schools Division Superintendent, Sir Josenero R. Neliasca, CID Chief, Dr. Segundina F. Doliete, Division IPED Focal Person, Dr. Angel F. Payo Jr., mga katapo kang Quality Assurance, Sir Napoleon A. Protasio, Sir John John G. Concepcion, Ma'am Jocelyn Miranda, kag sa aton Technical Committees, Sir George Jimenez, kag Sir Jason V. Estacion, kag IPED script writers, Lord Jane C. Dordas, Rena Joy Roscales, Cyrek John G. Andrade, Dexter F. Ferresol, Fatima May F. Animas, Dennis N. Pascual, kag Jason V. Estacion. Kag diri na magatakop ang aton pagturun-an sa kahanginan sa kindergarten karon nga adlaw. Permi naton tandaan nga sa kada handom may paglaom. Masanag nga edukasyon aton lambuton. Ipagbugal ang kultura kang tumandok nga panay Bukidnon. Madamo gid nga salamat kag maayong adlaw kaninyong tanan. Kampiyon sa kahanginan. Edukasyon para sa kabataan. Ini ang Radyo Kampiyon.